Pendant que Boubou se préparait, le lion et les autres animaux marchèrent jusqu'à sa case. Ils y retrouvèrent toute la récolte volée, cachée sous des feuilles. Ils la reprirent et l'amenèrent au champ de la tortue, en silence, comme des gardiens de justice. Puis vint la course. Au signal, Boubou partit, comme la foudre. Mais plus il courait, plus il voyait une tortue devant lui, puis une autre, puis encore une autre. C'étaient les dizaines de sœurs de maman tortue, toutes identiques, toutes rondes, cachées dans les buissons. Elles sortaient une par une, calmement. « Tu es encore loin, Boubou ?» Le babouin, persuadé que la tortue était toujours plus loin, courut jusqu'à perdre souffle. La poussière lui collait au visage, ses jambes tremblaient, son cœur battait comme un tambour brisé quand il atteignit enfin la ligne d'arrivée. Épuisé, il vit maman tortue, déjà là, bien installée dans son champ, à ses côtés, le lion, toutes les bêtes de la savane, et juste à côté d'eux, toute la récolte qu'il avait volée. Maman tortue leva doucement la tête. « Tu vois, Boubou, quand on trompe les autres, ce n'est pas eux qu'on fatigue, c'est soi-même. » Le babouin baissa les yeux, honteux, mais touché. Il promit de ne plus jamais profiter de la bonté d'un cœur aussi doux que celui de maman tortue. Et ce jour-là, toute la savane retint cette leçon. La ruse du voleur finit toujours par le rattraper. La sagesse, elle, arrive toujours à bon port.